Абитуриенттар техник һөнәрләрдә һайлай. Рәсәй югары уку йортлары рейтингының иң зур өлешен техник университеттар алып тора һәм был һан елдан ел арта бара. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Өфе дәүләт нефть-техник университетының нефть һәм газ сәнәгать объектларын проектлау һәм төзү кафедраһы мөдире Рөстәм Хәсәнов. Һаумыгыз. Рөстәм Рафиков, шулай итеп хәзер 11-сен тамамлаучылар күбрәк техник һөнәрләрне үзләштерергә теләй, улар гына түгел, 9-сыларда тамамлаучылар да техник һөнәрләргә омтыла. Был заман талабымы? Ысынлап та был заман талабы. Бүгенге көндә безнең дәүләт бик күп игътибар техник юнәлешкә һәр яклап университетларда, техник университетларда ярдәм итеп тора, төрле гранттар, программалар рәвешендә үстерә дип әйтәм. Һәм буга берничә сәбәп бардыр дип әйтеп китәм. Беренчедән ул әлбиттә бүгенге көндә технологик суверенитетты һаклап алып калу һәм ул гына түгел, технологик суверенитетты үстерү кайбер өлкәләрдә дөнья кимәлендә бәлки беренчеле булудыр. Һәм икенчедән ул кайбер өлкәләрдә безнең хәзерге икътисад өлкәләрендә дип әйтәм, техник белгечләр, инженерлар бәлки җитмәүле, шул сәбәптер дип уйлыйм. Әгәр дә тарихта караһак, югары белем тарихын караһак, ниндидер осорда инженер булу, ул ямгыятьтә модалы саналган кирәкле кеше була һәм димәк, һуңнан беләбез, икътисадчылар һәм юристлар модага киткәйне, толкына киткәйне, хәзер киресенчә димәк, инженерлар һөнәрләре модалы килеп кайта. Мин һәм ризалашам. Рөстәм Рафикович, беләбез, Өфе дәүләт нефть-техник университеты, ул Рәсәй югары уку йортлары рейтингында гына түгел, ул хатта сит илдә дә таныулы. Нинди сит илдәр менән хезмәттәшлек итәһегез? Гомумән безнең университет күптән инде дип әйтәм, күп илдәр белән хезмәтлек алып бара. Бүгенге көндә ул 50-гә якын ил дип әйтәм. Менә безнең кафедраларына бүген менә төшкә тиклем безнең дипломдар яклау процессы дип әйтәм, үтте. 20-ләгән белгечләр бүген үзләренең дипломдарын, үзләренең эшләрен якланы һәм күбенсә улар Африка илләреннән, Латин Америка илләреннән һәм әлбиттә Кытай, Индия, Пакистан, гарәп илләреннән һәм шунлар тагын әйтеп китердем, безнең менә факультетта, безнең кафедрала күп программалар тулысынча инглиз телендә бара. Беренче курстан һуңгы дәрескә тиклем һәм дипломнарны яклау процессы гомумән инглиз телендә үтә. Халыкара кимәлдә тимәк күтәрергә теләгән мөмкин. Географиялар нык киң генә шулай бит. Шулай булгас, быел конкурс ничек булыр дип көтелә? Югары булырмы? Конкурска килгәндә инде конкурс һандары елдан ел аерылып тора. Буга бик күп факторлар тәэсир итә. Беренчедән ул бюджет урынлы булуымы, яки түләүле коммерция урынмы, я булмаһа астан торып уку, яки көндезге киске формалар. Менә былтыргы һандарға килгәндә, былтыр уртасы результаттар дип әйтәм, бердәм дәүләт имтихандары результаттары 210 тирәһе булды. Үтү балларга килгәндә тагын шул юнәлешкә карап 150-нән 270-кә тиклем үзгәрелеп торды. Быел тагыла күтәрелә шикелле шулай бит. Конкурс шуга планлаштыра. Сәмле генә булмакчы быелда конкурс шулай бит. Бюджет урыннарына килгәндә кәмейме, артамы? Ничек? Әйтеп үтүемчә, техник университетларда безнең дәүләт һәр яктан безгә ярдәм итеп тора. Бюджет урыннар елдан ел артып килә. Былтыргы һандарман сагыштырһаң, 100 урынга бюджет урындар күбәйде. Күбәйсә, ул әлбиттә техник юнәлешләргә кагылышлы. Әйтеп үтәйек, шул быел дип әйтәм 4200 бюджет урын каралган. Уларның 2900 бакалавриат программаларына туры килә, 1200 магистратурага һәм 100-гә якын уртаса профессионал белем бирү программаларына юнәлтелгән. Түләүле укуга килгәндә, чөнки уга кагылышлы үзгәрешләр дә бар, быелдан улар сикләнергә тиеш ине, сикләнәме, юкмы? Был тенденция бездә урап үтмәне, әлбиттә. Университетта кайһы бер программалар, кайһы бер юнәлештәр түләүле урындарын сикләштерде дип әйтермен.
Күбәнсә ул әлбиттә гуманитар экономик юнәлештәргә кагылышлы. Һеҙгә ҡағылманы, тимәк. Беҙгә әҙерәк кагылды дип әйтермен. Һеҙҙең кафедраман яҡыныраҡ танышайыҡ. Нефть һәм газ сәнәғәте объекттарын проектлау һәм төҙөү кафедраһы. Кемдәрҙе әҙерләйһегеҙ? Беҙ нефть һәм газ торба транспорты белгестәрен әҙерләйбеҙ. Белеүегеҙсә, нефть һәм газ өлкәһе, индустрияһы беҙҙең дәүләттә бик юғары кимәлдә үҫешкән һәм әлбиттә иң тәүҙә ошо системаны эшләтеү өсөн торба транспорты булдырылған дип әйтәйем. Беҙҙең илдә иң юғары, иң оҙон торба системалары донъя кимәлендә әйтһәң, сөнки беҙҙең илдә Ҙур һәм ҡеүәтле. Ҙур һәм ҡеүәтле, эйе. Тағын шуны ла әйтеп китернем. Башҡортостан регионына айырым килгәндә, беҙҙең регионда торба белгестәре, торба индустрияһы, нефть һәм газ индустрияһы элек-электән бик актив әүҙем үҫешеп килде. Һәм быға иҫбат итеп, шуны әйтеп китернем, бөгөнгө көндә, мәҫәлән, республикала, айырым әйткәндә, Өфөлә донъялағы иң ҙур торба транспорт компанияһының, Транснефть компанияһының ғилми проектлау институты тап Өфөлә урынлашҡан һәм шул уҡ Газпром Трансгаз, Роснефть компаниялары ла күп филиалдарын тип әйтәйемме, күп управленияларын тап беҙҙең регионда, беҙҙең ҡалала үҫештерә. Сөнки белгестәр әҙерләнә. Эйе. Факультетҡа уҡырға инер өсөн һанау нисек үтә? Беҙ шулай уҡ берҙәм дәүләт имтихандарын ҡабул итәбеҙ. Беҙҙең өсөн ул профилле математика, физика йәки һайлау рәүешендә информатика һәм махсус рәүештә рус теле. Үҙегеҙҙең ниндәйҙер өҫтәмә имтихандарығыҙ бармы? Сөнки ҡайһы бер университеттар ҡабул иткән ваҡытта ниндәйҙер өҫтәмә имтихандар ҡуя абитуриенттарға? Юҡ, ул беҙгә ҡағылышмай. Ул күберәк архитектура, дизайн йүнәлештәренә бәлки ҡағылалыр. Беҙҙең йүнәлешкә килгәндә ҡәҙимгесә. Берҙәм дәүләт имтиханы һөҙөмтәләре буйынса ҡабул итәһегеҙ, тимәк. 20 июндә берҙәм дәүләт имтиханы һөҙөмтәләре буйынса ҡабул итеү кампанияһы башланғайны. Ҡасанға тиклем һеҙгә килеп документтарҙы тапшырға була, йә булмаһа онлайн рәүештә ебәргә мөмкин? Эйе, күптәр беләлер, быйылдан башлап 3 юл бар тип әйтәйем, ғаризаларҙы бирер өсөн. Ул йә булмаһа беҙгә университетҡа килергә, приемный комиссияға, берҙән госуслуги, онлайн формат ашала һәм Почта Россия ашала шулай ғаризаларҙы ебәреп була. Ғөмүмән әйткәндә, ысынлап та 20 июньдан 25 июньға тиклем быйылғы ҡабул итеү программаһы беҙҙә. Документтарҙы тапшырырға мөмкинлек бар шундай. Маҡсатлы уҡытыуға килгәндә, уға ла ҙур иғтибар бүленә. Бына һеҙҙә ниндәй урындар, ғөмүмән урындар буйынса нисек, ҡайҙан мәғлүмәт алырға була? Мин русса әйтмешләй целевой направление тип әйтәйем, күберәк аңлашырлыҡ булһын өсөн. Целевой направление беҙҙә шулай уҡ үҫешкән. Быйылдан башлап шулай уҡ әҙерәк был йүнәлештә үҙгәрештәр булып алды. Мәҫәлән, абитуриенттар беҙгә килгән саҡта, йәки ғаризаларын тапшырған саҡта, улар ошо башланғыс осорҙа уҡ бер компанияны һайларға тейеш һәм бер йүнәлеште һайларға тейеш. Һәм шул йүнәлеш буйынса, шул компаниялар тип әйтәйем, конкурс тоторға. Ғөмүмән әйткәндә, университет буйынса быйыл 300-дән ашыу целевой направление ҡаралған. Улар 50-гә яҡын компанияларҙан беҙгә килде һәм 50-гә яҡын программалар һәм йүнәлештәр буйынса. Тимәк, 50-гә яҡын компания менән һеҙҙең килешеү төҙөлгән. Шунда эшкә барыу ихтималы. Целевое направление буйынса, эйе. Улар беҙҙең Башҡортостан предприятиелары гына, әллә сит төбәктәрҙән дә бармы? Әлбиттә, бөтә Рәсәй буйлап. Беҙҙең партнерҙарға килгәндә инде, ғөмүмән,
университет буенча ла һәм безнең факультет кафедра буенча ла әйтеп китернем, ул әлбиттә безнең өлкәдәге иң зур компаниялар: Газпром компаниясе, Транснефть компаниясе, Роснефть компания, Лукойл, Сургутнефтегаз һәм башкалары. Мәсәлән, безнең кафедралар айрым гына алып әйткәндә, Роснефть компаниясе белән шулай ук килешү бар, корпоратив программалар булдырылган. Шул корпоратив программаларга без максат рәвештә абитуриентлар сакырабыз һәм ул абитуриентлар конкурста үткәч, безнең студент буларак 2 ел магистратурада укыйлар. Программа, корпоратив программа компания белән бергә төзелгән һәм заман юнәлештәрен тибәйтем, заман технологияларын үз алдына куеп, һәрбер проблемаларды тибәйтем, безнең индустриялар булган проблемаларды еп, шул проблемаларды хәл итәргә юнәлештергән. Безгә компаниялардан белгечләр килеп лекциялар укый һәм безнең студентлар 2 ел укыгас, диплом алгас, максат рәвештә Роснефть компаниясына югары килемле эш урыннарына урынлашалар. Шулай итеп, абитуриентларга нинди теләкләрегез булыр? Абитуриентларга килгәндә, бүгенге көндә улар бик әүзем, бик тулкынлы дип әйтәм, вакыт кисерәләрдер. Тик ничек кенә булмаһа ла, үзеңнең хайлаган юнәлешеңдә ата-әсәйләре менән, якыннары белән кәңәшләшеп, күңеленә яткан юнәлештә хайлаһындар дип кәңәш итердем һәм тагыла бер кабатлау итәм. Без Өфө дәүләт нефтехник университеты һезне көтеп калабыз һәм һезгә ярдәм итәргә һәр яклап та әзербез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Өфө дәүләт нефтехник университетының нефть һәм газ сәнәгать объектларын проектлау һәм төзү кафедра мөдире Рөстәм Хәсәнов мәһәлләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.